Ja no nii, oleme Haassanil, õnnelikult tipus. Tegelikult päris aus olla Haassanil, et Läänemäel, mis ka tõlkes tähendab Lillemägi Haan Lill, see on ülevalt vaadates, just nimelt tal on 5 tippu ja me oleme põhjatipust praegu. Pidime tegema valiku, kõikidele tippudele jõua, sõltab mida tundi aega peaks siia päevadeks tulema. Aga vaadan ingematel, et tulime enamusmaad küll köisrauteega, aga siin tipus me kõnnime, osad trepid on lausa püstloodis. Ja see on siis metallielementi mägi. Me oleme siis, täna on just meil reisi ekvaator, me oleme enne käinud juba ära veeelementi mäel, sellise põhjamägi, Hengson. Me oleme käinud keskmäel, U-elementi mäel, mis on Songson ja nüüd me oleme siis Huessonil. Ja mis selle mäe kohta võib öelda, et tegelikult taoistlikus seisukohast on see väga tähtis mägi. Siin on väga palju taoistlikke templeid ja selle kohta näiteks soovitan lugeda isegi Tao kroonikat, on varakus kunagi välja antud, seal on Tao meistri salajane elu. Näete, kuidas pilved sõidavad ette, me oleme pilvedega ühel tasandil. See on üldiselt, Hoa mägi on viiest pühamäest ka kõige kõrgem tipp on üldse 2600 meetrit. Me oleme küll mitte kõige kõrgemal tipul, aga teate, ma võin öelda, et need graniitmäed on isegi sellelt kõrguselt väga aukartust äratavad. Nii et tõesti eluliselt huvitav kogemus. Ja vaatame, kas me saame keerata ka alla orus. Isegi pilved on meist madalamal, pilved õljuvad ringi. Ja näete, varsti peaksid kaadris silmuma on ka majad siin all orus. Nii et kõrguste vahed on tohutud, siin oli isegi köisrauteega kui üles sõita, tunned selline tunne nagu lennukis, et kõrvad plõksuvad, pead kogu aeg neelatama või suud lahti hoidma, nätsu närima. Nii et me oleme nüüd jaksi Anni lähedal, see on siis meie kõige läänepoolsem punkt. Täna õhtul on meil võimalus külastada Tangi teatrit ja see on koos õhtusöögiga, seal juures siis sööme 18 eri liiki pelmeene, mis on Xi'ani linna uhkus. Ja omnepäev on meil puhtalt esimesele keisrile Xinzi Huangdile. Me lähme külastama terrakotta sõdalasi ja vaatame ka, kuidas neid tehakse. Nii et, ja kiire päev selleks, et lõunast juba me istume lennuki peale selleks, et meie tee viib edasi juba lõuna Hiinasse, juba pooltroopilise kliimasse. Me läheme lõunamäe juurde, mis on oma kõrguselt, võrreldes merepinnaga kõige madalam, aga jälle vaieldamatus komplektis tähtis osa selleks, et tegemist tuleelementi mäega. Lõuna tuli, väga loogiline. Ja nii me reis jätkub, et täna on ka meie reisi ekvaator. Meil on täpselt pool läbi saanud, teist sama palju veel ja siis oleme kodus jälle. Aga praegu lähme vallutama idatippu veel. Meil on aega veel veidikene ja lähme vaatame, kuidas sinna. Näete, kuidas nüüd hakkavad pilved hajuma. Võibolla me saame kaadrisse ka selle. Näete, siin on erinevatel kõrgustel on küll on sellised väiksed palvemajad, puhkekohad. Ja inimesi voorib mäkke, täna on siin näha, valdavalt loomulikult hiinlased, nägime ka küll valgeid inimesi. Aga suures plaanis ikkagi hiinlased peavad väga suureks auks käia nendel pühadel mägedel, teha see mäkke tõus ja olenemata east ja soost. Ka väga vanu inimesi on näha, kes siin vapralt rühivad mäkke. Näete, nüüd tuleb mägi oma täies ilus välja, pilv läks üle meist. Teine pilv on meil kõrval orus, aga me vaatame seda, naudime seda kaunist vaadet. Nii et jätkame jälle seda nii palju siis Huassanist. Tuletan meelde, siis see on see Lillemägi, mis ülevalt paistab. Need 5 tippu linnulennud paistavad siis nagu lootus õis ja Hoa siis lill ja element metall. Aga järgmine kord räägime teile juba tuleelementi mäest, lõunamäest. Nägemist!